those face. Yo, it's completely red. You're like, what the fuck? You're completely red. Why didn't they finish one? Someone probably lost it. Oh my, that was crazy. Bro, Amir, did you literally see what happened to you? One guy got my own leg, the other guy took it. You're flying. Felly gêm nesaf ar cae Rifin, Ysgol Plasmawr, yn Ysgol Gwyr. Plasmawr yn y coch a Gwyr yn y diamelyn. Felly kick-os yn gynnar i Plasmawr ar llun y 5 metr unan. Niferoedd ar yr ochr allan, ond rhedeg mae'n neud. Dwyn yn taclo, cyfle nawr i Plasmawr. Amddiffyn da hyd yn hyn efo'r Gwyr. Cyfle nawr os amlleru'r bêl, a oes cyfle nawr ar yr asgell i Plasmawr. Dal i fynd ar llinell 10 metr y Gwyr. Mynd at y ddwy ar 20. Plasmawr, ond mlaen o'r dwylo mae'n mynd, felly daw sgrym fyddi i'r Gwyr. Di pêl Gwyr nawr, mynd ar yr ochr dywyll. Pêl cyflym fan hyn nawr, a oes cyfle. Lan at llinell 10 metr, Plasmawr. Bêl yn rhydd, ond dal yn wylo y Gwyr. Cyfle nawr, a fydd y bwlch yna'n agor lan. Plasmawr yn cystadlu am y bêl hefyd, ond y Gwyr sydd dal a'r bêl yn ei ddwylo. Felly, ar yr ochr dywyll, ar yr asgell, mae'r Gwyr yn mynd. Pêl wedi cael ei ddwyn yn ardal y dacl, ond dros y llinell mae Plasmawr yn mynd, felly lein i'r Gwyr byddi.
Felly Bale am ddod mewn i'r lein. A Gwyr. Felly cyfle nawr i'r Gwyr. Mynd am cais cyntaf y gêm. Nôl i chwith, maen nhw'n mynd heibio un. Yn ochr gamu. Plasmawr cystadlu am y Bale. A wedi dwyn yn ardal y dacl. Bale yn nwylo y Gwyr a cyfle cyntaf fan hyn nawr. Cais yn y cornel i Ysgol y Gwyr. Pwyntiau cyntaf y gêm. A cais da i'r Gwyr. Ymdrech dda fyna, ond y Bale heb mynd dros. Bale wedi mynd ymlaen o dwylo, felly sgrym i Gwyr fydd i. A cais unwaith eto i'r Gwyr. Yw'r Bale am fel lawr yna. A yw hwnna'n gael i dal fyny. Gwyr methu tirio'r Bale. Gwaith gwych gan am ddiffyn Plasmawr. A dim cais. Felly sgrym i'r Gwyr fydd i. Bale yn cael ei fwydo fewn. Y pwysau ar y mewnwr. Ochr gamu i fewn. Mas am y chwith, ond tacl da fyna. Bale wedi mynd nôl o dwylo, nôl y dyfarnwr. Chwilio am y gwagle. A cais arall i'r Gwyr fydd i'r tro yma. Cais yn y cornel. A rhoi'r Gwyr yn y blaen o 10 pwynt i ddim. Ymdrech da iawn, ond yn anffodus wedi methu, felly y sgôr ar y hanner. Ysgol y Gwyr 10. Plasmawr dim.
Steven lan! Y tri lan! Els draw! Sky draw! Okay. A dyma ni ail ddechrau'r gêm yma rhwng Plasmawr a Ysgol Gyfun Gwyr. Gwyr sydd ar y bêl yn syth ar ôl y gic. Plasmawr unwaith eto yn cystadlu am y bêl. Yn ffisegol yn ardal y dacl. Dadlwytho da gan Gwyr fan hyn. Un on y bêl wedi mynd mlaen o'r dwylo. Felly cyfle nawr i Plasmawr i ddyn nôl mewn i'r gêm. A cais fydd i Plasmawr o dan y pist. A dyn nôl ar gêm mewn i un sgôr. A'r cic yn un llwyddiannus. I bwrw'r bar a mynd droso, felly y sgôr 10.7 i Gwyr. Cic rydd ar hanner fydd i Blas i y Gwyr. Cyfle nawr yr amddiffyn yn ddwfn. Felly rhoi meddiant i y Gwyr. Y bêl wedi mynd dros yr yslys. Felly bydd yn lein. Eilydd fan hyn nawr i'r Gwyr. Anaf i un o'r chwaraewyr. Felly cyfle fan hyn nawr i'r Gwyr. Traed gwych ochr Gamita, ond tacl la fyna gan Plasmawr dros yr yslys. Felly fydd hi yn lein i'r Plasmawr. Edrych falle oedd Gwyr mewn am cais arall fyna, ond am ddiffyn da
i gadw nhw allan. Dyfarnwr yn gwneud siŵr bod nhw'n sefyll be nhw'n fod. A cyflwynar i Plasmawr. Chwilio am y bylchau. Heibio 3, heibio 4. Dal i fynd ma Plasmawr. Wedi cael ei taclo ar y llun y llaner. Lluna Plasmawr sy'n edrych i fynd rownd, ond tacl dda gan y Gwyr. Chwilio am y gwagle, dadlwytho da. Lan at y 2 ar 20. Ffig bas. Cyfle nawr i Plasmawr. Ond tacl da rownd y bêl fanna. Stopio Plasmawr yn y man ar lle. Tacl wedi cael ei alw gan y dyfarnwr. Niferoedd allan y chwith. Ond mynd, ma nhw. Lawr y canol. Gwyr wedi dwyn y bêl yn ôl nawr. Bêl dal yn wylo Gwyr. Dadlwytho da. Ond tacl wedi cael ei wneud, ond y dyfarnwr wedi gweud bod y pas wedi mynd ymlaen, felly sgrym fydd ar y llinell 2 ar 20. Mae'n codi car on it. Yeah, I know. It was really tense. We go off. You burst my eardrums, sorry. And I was like, oh, okay. That's me, Dad. This has gone really warm. Bêl yn cael ei roi mewn i Plasmawr. Lledi'r bêl. Cyfle ar yr ochr allan fan hyn. A yw Plasmawr mewn. Tacl dda unwaith yn rhaid am ddiffyn. Solid gan y Gwyr. Y bêl yn cael ei ddwyn. Ond dros yr ystys mae'n mynd. Felly lein i Plasmawr fydd i. Na, mae'n dal yn mynd. Mae'n mynd o faint sy'n ôl. O, hang on, mae'n red card. O, mae handbags yn hyn. Iawn. Iawn. Plasmawr sy'n nawr ar y bêl. Chwilio am cais falle gwneith sicrhau fuddugoliaeth i nhw. Agysau at y llinell wen maen nhw'n gwneud. A cais i Plasmawr. Sy'n rhoi Plasmawr yn y blaen. Am y tro cyntaf yn y gêm.
Dyna ni. Sgôr derfynol. Plasmawr 20. Ysgol Gyfyn Gwyr 10.